Дуьненан дахар мел деха хилчи, мел мерза хилчи, мел къаьхьа хилчи, мел миска дууш хилчи, мел бахамехь, зовкъехь дууш хилчи, цхьана дийнахь чекхдолуш ду. ТӀаккха эхарта дӀадаха дезаш ду вай, эхарта некъ беш ду вай. ХӀора дийнахь, хӀора минотехь, хӀора секундехь валарна, эхартана герга хуьлуш ду вай, амма и валар, и эхарт, тӀаккха дицдина лелаш ду вай дукхахдерш. И валар хала хӀума ду иза. Хийла кхана Ӏуьйранна самаваьлла, цхьа хӀунех динчу иштта, иштта болх бан, иштта я дикане, я къа долчу хӀумане аравер ву со аьлла дӀавижинарг Ӏуьйранна сама ца ваьлла. Шен доьзалхо варелахь, ларлуш хилалахь бохуш, новкъа а вогӀуш дӀахьежийнарг, цуьнан доьзалхо цӀа ца веана. Больницехь дарба хир ду аьлла, хийла вай дӀавиггар эццехь валар тӀедеана, вухавалийна вай. Мулк